Yang pertama ada panci, kemudian ada centong dan sendok, kemudian ada botol, dan gelas. Untuk cara pembuatannya, yaitu yang pertama, tambahkan air ke dalam panci sebanyak 2 gelas atau setara dengan 250 ml. Kemudian masukkan jahe yang telah dipotong-potong dan digeprek tadi beserta akar manis. Kemudian rebus bahan tersebut hingga mendidih dengan api sedang selama 10 menit. Setelah itu, masukkan chamomile dan tunggu selama 5 menit. Setelah mendidih, kemudian aduk secara perlahan, lalu matikan api. Kemudian pindahkan larutan ke dalam gelas menggunakan saringan. Kemudian tambahkan 2 sendok makan madu dan larut hingga tercampur merata.
Nah, minuman obat herbal pereda batuk berdahak siap untuk dinikmati.